PCP Ruger model teman-teman dengan popor AWP ya teman-teman. Untuk seperti ini unitnya cakep banget ya. Nah untuk chambernya teman-teman dia ini tipe Patria single shoot. Nah untuk gradelnya tipe Ruger teman-teman. Berapa kali tarikan langsung aja kita coba ya. 1 2 3 4 5 tarikan ya teman-teman. Nah untuk suaranya juga langsung aja kita coba ya. 1 2 3. Mantap banget ya teman-teman untuk suaranya. Nah untuk panjang larasnya teman-teman dia ini super panjang di 75 cm. Punya visir paten ya teman-teman. Nah untuk OD tabungnya ini 27 bahan monel teman-teman. Nah buat kalian yang berminat teman-teman bisa langsung aja screenshot kirim ke nomor WhatsApp admin.